Wah, kopinya jangan manis-manis ya. Bang, nih kopinya nih, Bang. Nah, begitu dong. Sih, Bang, utang aja bawel, Bang. Ah. Ya, lu yang bawel. Tinggal nganterin doang ngomel. Kalau nggak ikhlas jangan dianterin. Combro. Waduh. Kata abang itu duit buat DP motor. Janji seminggu mau dibayar. Ini udah sebulan, Bang. Kagak ada kabar lagi. Slowly, Mir, slowly. Jadi orang mesti slowly. Lagian itu motor udah ditarik sama leasing. Gue nggak bisa narik ojek online. Mana gue udah daftar lagi, lu bayangin tuh. Lah gimana nggak ditarik, Bang? Abang aja nggak naik-narik, Bang. Itu motor buat gaya-gayaan doang. Soalnya itu duit istri aneh, Bang. Hah? Apalagi duit bini lu. Ya, lu tenang aja, lu nggak usah pusing. Gimana gue nggak pusing, Bang? Gua yang selalu ditagih-tagih sama istri gua. Gua yang tanggung jawab, Bang. Wah, saleh lu ngapain takut sama bini lu? Malu sama ayam dong. Ntar malam gua bayar deh, jangan khawatir. Bener ya, Bang ya? Kalau itu duit gak abang bayar, abang gua tuntut. Polisi urusannya. Lah, kok polisi? Katanya duit bininya. Apa jangan-jangan bininya polisi? Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Sibuk ya? Ya sibuk, emang lo pengangguran? Ya, belum ngomong udah disikut. Saya mau ngomong empat mata nih. Gua tahu lo mau minta duit. Mau minta duit manggut-manggut depan pintu. Masuk lo. Wah, masuk ke dalam. Saya males ah. Kotor, celana saya putih. Babe sih biasa dekil. Mau minta duit takut kotor. Ah, enggak lah. Ah, belum dikasih udah ditolak. Lu enak utang di mana-mana. Nah, gua puyeng bayarnya. Ah. Ya, apa susahnya sih jual 10 ekor ayam. Duitnya kasih saya buat bayar utang. Bi. Lu lihat tuh, ayam masih kecil-kecil kayak gitu. Lu mau? Lu jual no 10 biji. Makanya, P, lu kerja yang benar biar lu bisa bayar utang-utang lu. Emang ada orang kerja nih hari dapat duit buat bayar utang? Emang ada? Ada kalau lu mau. Kerja apaan? Elah, P. Nih kerjanya ya, lu hitungin tuh ayam-ayam semuanya. Nanti kalau udah tahu jumlahnya, lu lapor sama gua. Baru lu gua kasih duit, ya? Ayo lah. Ah, muka gila bener. Ayam lari-larian begini gua disuruh ngitung. Gua merem juga buyar. Ngitung lagi gua dari awal. Babe! Pipi, ijo lo kalau ngeliat duit. Tuh lihat. Kurang gimana baiknya orang tua sama anak. Nih gua kasih buat bayar utang. Alhamdulillah, Babe emang paling ngertiin saya. Beli ya. Pegang-pegang lagi ya. Ini berapa duit nih? Utang saya kan 1 juta. Ini paling cuma 800. Kurangnya lu cari sendiri. Wah, ada telepon dari siapa nih? Wah, si Emil. Halo, Mil. Halo, Bang Opi. Katanya mau bayar malam ini. Mana? Iya, Mil. Sabar, Mil. Sabar aja lo. Duitnya udah ada. Cuman kurang 200.000. Sabar ya. Gue lagi cari tambahannya nih. Sabar, sabar. Bang Opi ini bikin emosiannya aja ya. Ya, habis bagaimana kalau masih kurang 200.000? Apa lu ikhlasin aja? Gue sih ikhlas. Ikhlas, ikhlas. Enak aja. Pokoknya Bang Opi ya, aneh nggak mau tahu. Bang Opi harus tetap bayar 1 juta. Payah dah si Emil, segitu aja darahnya muncrat. Wah, ada bisnis lumayan, biarin dikit yang penting ada tambahan. Mau kemana nih, Meh? Beli obat di warung, Bang. Ini kutuan. Ya, beli obat kutu di warung. Mana mempan, yang ada tuh kutu tambah sehat. Terus pakai apaan dong, Cang? Mesti beli di tempat yang bagus. Apotek, toko yang bagus. Obat paten dapetnya. Baru tuh kutu pada takut. Yaudah deh, Bang. Tolong nih beliin. Berapa duit nih? Nah, itu ceban. Masa obat paten ceban? Salep kucing aja mahal. Apalagi nih buat orang. Emang berapaan sih, Bang? 300.000. Hah? Mahal amat. Ya namanya obat paten. Ini obat-obat dari dokter nih, dokter spesialis. Udah, lu gak kesian tuh ngeliat anak lu ngegaruk begitu. Kulit pale bisa tekelet tuh lama-lama. Iya, Bang. Ya udah beli aja. Nih. Balikin, Bang. Iya. Gue tes nih. Palsu nggak nih? Ya elah. Ya, emang taunya dari mana, Bang? Masih ada nggak nolnya? Masih. Asli berarti. Kalau palsu, gue kepret, nolnya murah. Iya. Jual obat panu. Jual obat panu, jual obat kutu. Jual obat kutu nggak? Jual bang. Hah? Nih, yang paling mujarab bang. Kutu-kutu masih bakar kabur bang. Berapa duit? 20 aja bang. Aku beli satu deh. Iya. Ini bang. Iya, kembali 30.000. Kasih bang. Ya sama-sama. Iya, makasih ya. Ya, obat yuk. Lumayan. Obat kanas bang. Dikasih 250, obat kutu 20.000, 200.000 bayar utang, 30.000 masuk kantong. Cah, adem banget. Sambar geledek nggak berasa. Mudah-mudahan besok pada tewas nih kutu. Ntar aku sisirin nih biar rata nih obatnya. Harusnya ayah udah kagak tahan, malu sama gatelnya. Motor begini masih dipiara aja. Yang bikin nggak udah mati. Banyak kan nggak asapnya daripada hasilnya. Assalamualaikum, Beh. Waduh, si Halime. Bang Opi ada kagak, Beh? Wah penyakit, pasti dia mau ngomelin gue nih soal obat kutu. Gue mesti cari selamat nih. Aduh, jatuh lagi pici gue. Assalamualaikum, Beh. Waalaikumsalam. Iya. Aduh, peci hadiah dari ustadz gue diinjak. Pale gue korengan deh nih. Kalau Romanya panik banget, ada apaan sih? Bang Opi mana, Beh? Opi tadi gue suruh... Astagfirullahaladzim. Gue suruh cuci motor di sini, boro-boro dicuci. Nah, akhirnya masih utuh. Mana tuh anaknya? Kabur tuh, takut ketemu sama Halime. Ini nih, Be. Ini obat kutu ya Bang Opi beli buat Rohaye. Gara-gara nih obat, rambut Rohaye rusak, rontok. 300.000 nih, Be. 300.000? Iya. Ya ampun, ini mah 20.000 juga udah kemahalan. Bener-bener deh si Opi. Udah ngerong-ngerong orang tua mulu, sekarang adiknya dikerjain. Kalau kagak ingat nih, nyekek anak sendiri dosa. Udah gue becek-becek lo. Aduh. Wah, dikipin gue. Pi. Bang Opi. Keluar. Ngumpet di situ. Maaf, Halime. Bang Opi, Bang. Sini lo. Keluar. Sini nggak lo? Ngumpet di sini lagi lo. Keluar lo. Opinya lagi. Kebangetan lo kerjain gue. Kebangetan lo kerjain gue. Ngomong apa lo? Saya udah ngumpet, Bambe. Be, percuma saya ngumpet. Keluar. Udah, Be, hajar aja, Be. Kebangetan, Be. Kerjain Halime, Be. Emang kebangetan, Bang. Ini segala obat beginian, lu beliin cucu gue. Kebangetan lu. Adek lu sendiri masih lu kerjain. Tega banget sih, Bang. Gara-gara obat ini rambut Rohai jadi rontok, Bang. Ah, gua make juga nggak apa-apa tuh, lihat. Rambut rontok juga nggak apa. Kumis lu juga nggak apa-apa. Ini cucu gue, cucu kesayangan gue apa rambut lu. Ada.